ada di Gayut, di tempat aku dilahirkan, di rumah aku. Lahirnya bukan di rumah sih, di Garut lah ya pokoknya. Kali ini aku mau ngeliatin look make up aku kalau cuman sekedar mau main-main aja keluar doang. Tas make up aku, tas yang selalu aku bawa-bawa kalau isinya make up. Ini aku udah pakai soft lens. Tuh isinya udah berantakan kayak gini. Ini cuman bawa sedikit. Aku simpel-simpel aja sih pakainya. Iya guys, sekarang aku lagi jerawatan. Karena harusnya sekarang aku udah haid, udah akhir bulan, tapi aku belum haid juga. Aku pakai Bioqua buat sehari-hari main kayak gitu ya. Aku pakai Bioqua yang natural karena shade-nya itu udah natural aja tuh udah putih banget. Apalagi yang medium, apalagi yang beige. Ya. Buat main aja gitu, main biasa aja. Terus aku lanjut pakai blushnya. A few moments later. Udah gini. Aku pakai Pixi. Nanti aku cantumin di description box. Tuh, udah aku set. Kayaknya lupa aku nggak pakai alis. Aku cuman gini-gini doang karena alis aku tuh gede. Jadi kalau menurut aku tuh kurang. Kalau aku pakai alis tuh agak jijik gitu. Jadi aku malas pakai alis. Kalau pakai alis pun juga cuman di garis-garis doang sih. Kelihatan aja. Dan aku rapihin lagi. Aku kontur bagian bawah pipi aku, tulang pipi aku karena emang kelihatan cabi, jadi aku tuh kurang suka. Kelihatan banget gede pipi. Udah aku kasih kontur. Terus aku cuman kasih udah. Tinggal aku pakai highlighter. Aku pakai Pocalur. Tadi juga konturnya aku pakai Pocalur. Bagian itu aja. Udah deh gitu aja. Oh iya, maskara. Udah, terus tinggal aku pakein
tinggal kalau aku pengen setting lagi lebih tahan lama, biar tahan lama aku pakai Pixi yang protecting mist ini. Tapi kalau aku cuman sebentaran di luar ya nggak pakai. Tuh sebenarnya aku pakai bawa cushion tuh 2 tuh sama primernya yang fix. Nah jadi kalau udah kayak gini, nah look makeup aku segini udah cukup. Kalau mau cuman pengen jalan aja nggak ke kondangan yang kayak gitu, kalau ke kondangan aku beda lagi cushion. Soalnya aku cushionnya pakai dari Pixi, primernya juga pakai dari Pixi. Terus kalau yang biasa aku juga pakai itu aku pakai Maybelline. Nanti deh next time aku pakai yang itu. Sekarang yang ini dulu aja. Nah ini aku udah beres, udah nge-set. Nah aku biasa ombre bibir aku pakai dua lip cream ini. Aku pakai dari Madame G sama Salsa Dynamite. Jadi kalau pakai base nya aku pakai Madame G. Ini setelah aku pakai Madame G, lucu. Nah tinggal nunggu kering dulu sebentar, nanti aku pakai Salsa Dynamite. Nah kayaknya ini udah mulai agak keringnya, terus aku pakai Salsa yang Dynamite ini. Setelah aku ombre, kebanyakan jadi agak ngeblank gitu. Ini setelah aku ombre, ini setelah bibir aku di ombre. Nah segitu look make up aku buat sekedar jalan-jalan atau nongkrong biasa. Next aku bikin video yang pakai cushion Pixi, dan nanti juga aku next bikin video perbedaan cushion Pixi dan Bioqua. Oke, see you on my next video. Dadah. Segitu dulu video dari aku. Next aku bakalan bikin video lagi look makeup aku yang sering pakai ke undangan, dan aku nanti bakal battle Pixi, cushion Pixi sama Bioqua. Oke, see you on my next video. Dadah.